Whawhetai le atua pe timu pe la. E o mai ar tātou lumo le atua. Via le li. Whawhetai le ao whalolo le atua wa saunga le mua iau tau sāi le angai mai. Mai se o tātou ainga mai whale lau niu. Ma lo whawhetai. Vi ia le li. O mwhaifon tātou maua mawhtanga nei tai au fau. Ia le atua. Whatalo whātou ma whawhero iatu so se tasi. Ia mwhaifon tātou mafuta whawhero i le tātou paanga. Ia tātou o ma paanga i lungo penga twailangi tātou tūlau. Ia share le upua le atua. Whasoa. Ia ma whapenao na whalau tele atua i malo le atua. Vi ia lava le atua i mea uma lava. Whaftai fo tātou ainga, te tonu le sa e mawaina whau tustusia le lewa le pō na pō. Ia o hanga ana o mamole 24/7. Ele o la lava le teime sa wale mai, ia o le teime ana, ia le atua te tonu ia tele nei ngase sa latu le pō le lewa le pō. Ia vi ia le atua ia sa umatamata atula na tali mai ia matatalo mai te lole sa to tele tatu no tatalo e si te male na la verta vale tulingo va isa vai ia la koma le moto tua le la na luatulo na ingoa ia o vai vastai ia o Alaska felava ia na ua ilungo tatu pe faftai tele failai tele i manatuaina wangalo ia ona alunga pe sto e foila nei la uli pa lo masau talo ia le o tele o talo sanga e fa pena ona to fo il tino malo su tangata ia ne fo tanto mafuta ma singa mai ina tai haunu nei wanga na to sanga nei amen telefoni si va venga ma me tele fa le tua haleluya tau te falango lango il nei tai hau e fi fa so ile autura o lungo tanto screen o le upu ia o le ae e ona tafatafa le ngana e leni o le LOGOS e le loko foi le o le patch foi le o le ale loko ko loko ia le o le LOGOS po le loko le alae e lungo tanto screen o le uta manatua i le asa le ana te nei sa tato wa o ina ai mai le fionga le atua ni awala e mafai eu na tato fato ila loina le angasala o le autu sa whasoina e mawhai whapewhea o na tātou whaato i laloina le anga sala i o tātou o langa ke rusiana. E mawhai whapewhea. Le sina mele le mawhai ai o le anganga pa ia. O le vaengalo na nua o le upu. O le ala tātou tala no i le upu. Tātou te toi so sola i titi atu to tonu i le mea lai o na mawhai a le upu o na whaato i lalo le anga sala. Ai lo tātou te tununga o masani le tātou whalongo masani tātou le upu le atua the word of God o tātou masani tātou masani lau pepa tātou masani le vaitusi ai tasi le awala e mawhaiona whaatou i lalo e le tangata le angasala e le malo ai le angasala i lo tino ma lo tino e le malo ai le angasala i lo tāola keusian ai ngā whatia i lo tāola keusian o na whaatou i lalo le angasala ona ole upu le atua. Ole upu le atua. Wa whaavasenga le atua la na upu e lunga atu la na upu i lolona suafa. Wa ilunga le upu wa ole me wa whaia le atua. Wa tua le atua la na upu e siri atu i lolona suafa. Iona suafa uma, Jehova Rafa, Jehova Rohi, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Siketen. O a uma ko inga ingoa ese o le atua. Ua whaasile le atua lana upu iona suafa. A whai ua whaasile le atua lana upu ilo ona suafa. Ona tātou loa lea. E iaile mea siri akunga ke le. E iaile mafuanga. Mai o ina foi tau te loi. Le matau teo fufuanga le atua. E alai o na whaasile le atua lana upu. Malama le iai tāwita. I winga i o le atua. Whai mai tāwita i le salamo se lau tōsu ma valu pai whai tau ina ai. Le lau whai tau ina atu. Salamo se lau tōsu ma valu whai mai. O te ifo i lo manu pa ia. O te vivi i atu fo i lo suafa. Ona o lo suafa, ona o lo walofa ma lo whamaoni.
Awa ua e whaasilisili laua fionga I lou suafa uma. O le vai a tāwita I le atua ua whaasili le atua lana upu po ana fionga na I lo ona suafa. Whai mai le version le whaliliunga whapeotania lo le MPC. I will worship toward your holy temple and praise your name for your loving kindness and for your truth and faithfulness, for you have exalted above all else your name and your word, and you have magnified your word above all your name. You have exalted your word above all your name. Ua e whaasili lau upu haua fionga I lo suafa. A o lei o mai le upu langi. Ua levo na wha mautum, wha mausalia le atua lana upu I le langi. I le salamo se la suiva foi po vatsu maleiva ma iva sfulo lo fa pe mai. Yo vai ua mausalila ua fionga le langi e fava vau lava. Ua mausalila ua fionga le langi. E muri o mai le upu le atua le langi. A ua leva ngaseto le upu le atua le langi. E le o se mea la foi le fa pea e tau ona tato matamata I lau pepa ma vai tus. Mai le MPC, forever, O Lord, your word is settled in heaven, stands firm as the heavens. Your faithfulness is from generation to generation. You have established the earth and it stands fast. Wa umanga seto le atua na upu le langi, ele ko yaise mesuia, ele ko mawhai le atua na solia, ele mawhai le atua na toi sui, e seto loa, ele peo tangata aloa whai mai, woi, se koe kape, se ala, se koe suia. E aloa lua upo tangata sui, e sui ngei, e sui kai au, e se upo e whai ngei, e se upo e whai kai au, e se upo e whai la sa ngei, e se upo e whai la sa lea, a o le atua ne whapenga, wa uma nga malele le atua, wha maula na upu, ia wa seto me uma. Upu whai ngofia ngana whaun po ngi, wa lewa nga seki le upu le atua. Amen. Tato maila I le, tato soso atu lai titi le tato mta upu. O le upu le wha autu wa ile asulne, the word, logos. O le fasi whai upu le po le phrase le o le upu, the word of God. Po le upu le atua. E tele na e vaai iai I to tono le fiong pa e la umon tustusia. Tele na tato mau tono finangalo le atua. Finangalo le atua, le upu le atua. Ae ese le whauinga ina. La tato wola I le ngangana e pelu ma le ngangana e leni. E au mai ai, e umai fole whaasoa le tai au nei. Wa tātou maua mea lai ona tāhua le upu lea. Maua e tatau foi ona whaatahua I le ola ke usano e mawhai o tangata ona tau tala I le upu lea. Le tātou au ina tau nei. Whai mai le Ioane mua evangalia mta mua whai mua ma le lua o masane tātou whai mai sai le amatanga le upu. Le singa whai mai sai le amatanga le lokou. Sai le atua foi le upu I lava sai le amatanga le laulangi. Sai le atua le amatanga. Io me uma na whaia ia, leise me na whaia, ele I whaia ia. O le upu lea. Tato matamatala iai le amatanga. O le upu ngā leta ua le Ioane. O lo o tala no e whatatau ia Yesu, le ua taito a Yesu, o ia o le upu, o Yesu, o le upu. Sai le atua o le upu, o ia foi o le upu, o le atua foi o le upu. Le ala ua taito a ne Yesu, o ia o le upu, so o Yesu la, o le upu. O le upu. Ai a tatou mata I le tele o tustusinga o lo whaongaina le upu loko. Le ngana e leni le tua tulunga. Loko. O le loko, o le ke le o lona ano fale o le winga lo loto le upu loko. Le la tau te whawa aia tu istu tusinga whai mai saile a matanga le loko. O le upu ngā loko. O lo fale li wina o le upu, the word, fale li winga I le maile ngana elen, I upu nei, word, speech, principles,
thought. Whalewina o le upu, e whalewina o le fitalainga postau talanga, e whalewina ini whaavae po ni pantau whaavae, e whalewina foi I mana tunatunga, po ni mawhauwhaunga. I le filosofia whaeleni na laio na tusi le upu le logos, e moa atu o na winga e le tangata eleni le winga le upu le o le loko. O na tala noa filosofia whaeleni, e tala noa la tau I le mea tau o le universal po le divine reason, o le si mea whai mai, e tala noa filosofia whaeleni, e tala noa la tau le winga upu le loko, whale wina la tau o le mawhauwhau o le atua. So le loko o le mawhauwhau o le atua, the mind of God. A o I kongua le mawhauwhau po le, the mind of God, o I le whau mai mea uma. O lo fai ngoina tusia Paulo inisi o tos tusinga fa mai o le poto winga ese o le atua o mawhauwhaunga lo loto le atua le aise se mwhainga hau iai manatu o le atua. Nā la le fai mai nisi o perfecta o manatu o le atua ele tai e o tantom ele ai singa vase fole se kasi o le singa minimika se kasi. Fai mai o manatu ele o tau manatu o wala ele o to wala ia fa mai fa peona mawalunga mao le kwa I mao fa penal mawalunga ma le va mao o manato le atua mo tanto manatu so le upula lo ko filosofia fa eleni the mind of God o le mafau o le atua so ele ikai ala ia se poto ma fainga su le mafau o le atua. Amen. O le loko la, o le upula loko, tutu mai I le winga whaeleni ma le filosofia whaeleni, e mwhai whaupuinga whapea, o le loko, o le mawhauwhau toa le o le atua mo le tangata. O le si me whapea, o le upu loko, o le savali po le manatua o ao le o le atua mo le tangata. Ia lea la, le wali utino le upu. O le upu tustusia lea vai tusi malau pepa. O le upu lea the word, po le loko, e siri aku I lo lau pepa ia peye lea manga ia peye le winga ke le lau pepa ma. A o le mawhauwhau a tō lea tua le wai tonu I. Amen. O le si la mea, o le si upu e whaingo ina e le whaneli uina le ngana e le ni upu lea the word. O le upu reima. Reima e whātatau I le o le tautala ai iele me tupu ai. Ia e masano whalongo ina le ngana Pertania tatele o le spoken word, o le upu whetalai. A iele upu e mo ato me whain whapea e whātatau. Reima refers to the actual spoken. Ngā whetalai o le atua, kuman mea. Whetalai le atua, iel sami. Feta lai le atua, iai le mea, feta lai le atua, o le mamuru ato le upo na ise kingo, e ieri kingo I kakova, kua kingo mai mea. Ngā feta lai o le atua kumala I marisami, o le fesiri, o ai ngā whau arsa. Ngā whau le upu le mamuru. Whau le upu, wha maritala tu spaia, wa tātou loa ngā frame la langi ato le whatotua, I le upu. And God said, and God said, and God said, and God said. Ia ngai paonga mea lea tua ngā whai ngā le whetalaia al watu le upu. E iai la o na winga lo loto, e ma whai ona whisosane mai mo I tātou, o le upu reima e whatatau I le upu e mamulu a iai le mea tūla I mai iai. O lo whai ngoina o le spoken word, o le upu whetalai, e lea ngā o se me whalea pēa, ia ngā, kauang kakalanga whai, pi lea mga ia ken, lea o upu nā tangata. Ale upo le atua I me tupu ai. O le atali fo ina o le atua ai ona whaonga ina le upu le e whai maanga uku kau. Say amen. O le atali ma la fino le atua ai ona whaonga ina le upu le e whai maanga penu. E le whaonga ngayonga lima fo le e whaonga anona fofonga. Pum. E ian mea kupu ai. Lesi mea e talanoa I le reima talanoa I le upu tusia. Upu tustusia.
ua tusia, ua seto, ua umanga fai, ua iai, is already here. Mela ngā lenga o so whai e Yesu, o le whaalau sosoani atu le vaenga leo tātou tanoi o. O na ele se upofole le tauna tātou whaitau mai whai puelua. Iwa ua uma, ia whaitau mai le whai puetonu. Ua uma, ua uma ma tau poe whaitau mai ma tau poe lima, ua uma whai no whaitau. Pe inga o se me whole le kaunga o e whaitau ma. Le ai, e iai le marosi anga le to tonu i. Pea ona tātou māmalama i le mea ngā saua i le upu. O le upu sai le atua. O le upu na whaavae le atua. O le upu na whaapena o na whaamautua le atua. Ngā establish le atua la na upu le langi. O le upu la le o saura le langi. Ua whaapena o na liu mai ua o le tangata. O Yesu ke riso la. O ia o le saavali a toa le atua mo le tangata. O upu umana tau noa ma ia Yesu ma fetala ia Yesu. Ele ia ma se me fetala tu Yesu ai le se me kupua. O Yesu fai mai o ia o le upu liutino tangata. O Yesu o le upu atoa po le mafaufau atoa le atua mo le tangata. So saula Yesu mea fai mai ua liutino tangata. The word became flesh. Longa winga ua fai le tino tangata. Ua sau ia Yesu. O Yesu la o ia o le upu atoa le atua mo le tangata. Mea na tatu wawai fate ta inga uma Yesu. So se mea tala noa Yesu. Kala ngoa. Kua ke mua ke mo. Kala ngoa Yesu. A ye lima feo tangata. Ira kala ngoa Yesu. Kala ngoa isikanga. Kaimi kala ngoa ai misa ikanga. Kere kanga kala ngoa. Kaimi nge kala ngoa e umange ai misa ilo ma isikanga. A manga ia ko inga kala ngoa e whaora inga irosis. So ona e tatau na whaonga e tātou le upu. O le upu la e mawhai o na whaonga ina e whaima a upenga mo tātou. Mea ngai mana o mia so se tangata ua tali Yesu lona soifua. Ua whaora ina lona ngang. E le mga o mia ngungu. Mga o mia tau tala. E whaile ai mata nei le tala le na sau Yesu sau Satani whao so Yesu o whailanga anga pongi fui. Kai peo kaku kamai anga pongi anga whai. Kai peo kako anga pongi anga whai vaso ku kua. Vaso ne kengi. Vaso le. Oi vaso nge. Oi. Ana pongi la na fia ai lo Yesu a Sauloma. Sauloma Satani whao so la me Yesu. Nga pauala le mea nga oso whai Yesu Satani no so whai le. Nga oso whai le upu. Nga oso whai le upu ilo leia Yesu o i o le upu le atua i laulangi mo le tangata. Leo a maka nga exercise. A maka nga tautala. A mata manava atu ia matala no atu. E mamalama Yesu a umanga seto le upu le atua le langi. Mamalama Yesu le upu reima. Ua umona mautu le upu le atua. Amen. Ua umona tusia. Ele yeila skuspa iar kaimil nga. Ai ua umona tusia ua leva ngai le langi. E muri ngai kusi le upu le. A le upu le atua ua leva nga seto le langi. E karangola Yesu ya sakangi le iskuspa iar. A le upu le na malele atu fongo Yesu. A wa ua tusia. O la meo kusia. Ele na o mea ai e ola il tangata. A ole. Ale mangai a o afionga uma. The word. Every word God speaks. O upu uma e tau tala ai le atua. O upu ngai. E ola i fuka ua. Fatalo folo tua o mai fai. E ola i fuka ua. E kake maa o ngai foi le upu le atua. Amen. Say amen. Hallelujah. So o upu mala e whapena ona tala no i Yesu. Amen. E o lai tangata. Ma ngai e o tala Yesu pe whai tau ina ma tai o e wha, whai upo e wha. Ma tai o e wha, whai upo e wha. Hallelujah. O lo whapena ona o so whai e Yesu ya, Satani. O so whai e Yesu whai mai. A wā ua tu sia, e le na o mea ai, e le ngā o le kale, e le ngā o le fish and chips, e le ngā o le whaalifu, e le ngā o le supo re, kaku whanonga ngi. E le ngā o le oka. E le se me foi whapera la koi, le whaongānau. O le upulei, e le na o
Ele na o mea ngā e o lai tangata. Ele na o mea ai e o lai tangata wa o mea aina. O mea ai mo le tino, e whawhanga le tino. Ai ai le mea ai e sili mo le nganga. Whai mai lai o Yesu, ele na o mea ai o lai tangata. A o afi o ngā uma. A o afi o ngā uma e tu lei mai le fofonga o le atua. Amen. Afi o ngā uma e mamulu mai le fofonga o le atua. E o lai tangata. So te ola le upu o le atua. E te ola le upu o le atua. A le mele nga exercise isu. Na exercise isu mele o le tautala. Ke lo le whanau o le atua. Mga o mia tautala i le upu. Ki ngaro uru kaukala i le upu. Ulu. Besuafa Yesu. Langa o Yesu o le upu. E leo ka kongi upu. A o Yesu o le upu. O le upu langa. O le sāvalia le atua mō tātou. O le mawhauwhaunga le atua mō le tangata. O le fuafuangana le atua mō le tangata. O le mesesenga le atua mō le tangata. E whaunga e la tātou suafo Yesu o suafo Yesu o i o le upu. So se taimia la e a fia ilu tātou wola. E manga o mia lea. Whaunga le upu. Whaunga le upu. Whaunga le upu o le atua o so whai sa kangi. A wā o tūsia, it is written. Wā o tūsia, saule mea, wā o tūsia. So se mea wa umang kūsia. O le so whainga o so whai e tātou satani. O so whai le upo le atua. O so whai le whiaule mai le langi. O leo tātou lone, o le upu loko, o le manatu a tōlea, o le atua mo le tangata. Leo liu tino mai. Sauna ia lea whai na o onga. Ai muli muli umai tātou. O le whaunga ina tātou o le upu, po le suafo Yesu o ia le upu. E le whaunga fua. Whaunga ina ua whaola ina o tātou wanganga, o sui o tātou o langa. Amene, ua leo toi sau sesi upu sa masangi e o tātou ngutu. A ua sauanga o le upu o le atua. Te leo tangata e se alato upu le whai. Tā lofo leo tua o ma whai. Sau whapea fo ia ua le vanga sui. E ke kari kongo le menga, amene. Kari kongo ai, e le ase so kākou. Kākou uma, sa whapenga fo whai whiau. Oi sa whapenga fo i au kere i whai whiau. Ai ua kākou suinge, ua mga o mia lea. Mga o mia whaonga, o le telo tangata whaolaina, ua whaolaina o lona tuanganga, ua le karango le upu. Ai mana o mia lou tautala e whaonga le upu. A e mai whaonga le upu. Le peo no whai atu, o le upu, o le whiau tustusia lea, mo le tangata. O le wingana le upu le reima. So se kaimi o loo wha upu ina o lea. O le aupenga po le upu e ola. O le reima means spoken word longa winga le upu fetalai. Ele o le upu ngungu, ele o le ngungu. Le o le upu fetalai longa winga. E mana o mia le tautala. Ai vai a kua reisa o kupe, kaukala la o kupe. Vai a kua e mai, kaukala le mai. Whaonga a le upu a le atua e hanu ele, aru saka upu. Ele ai ama se mea ila saka upu. Kai a ila se ke mongi saka upu. A ila ile upu a le atua. Amen. E o fore mai le ka oko mai i. E ila le upu a le atua. Amen. Lango le upu a le atua. Benga le fai mai Paulo, mana tua uma e tātou tala fole le Paulo le Efeso e ono, fai po suma le fitu mai, avel Paulo o tau lo tanga, ma le pelu le anganga, o le Paulo o tau lo tanga, ma le pelu le anganga, la me fai le pelu le anganga, ke ulungo le sefi, le pelu le anganga, ina ia ma fai o le tātou tau wai, tau, o le pelu e tau, ke le pelu ele o whaunga. Ai mga o mia whaunga le pelu. A whaape ei sau pelu. Po sau anga ese, po sau whaolo whanua, po alawa ko i ngā winga whaaloalo. Ele ma whainga ngā alatu tangata e whaamata i a pae le mata mamai. Ngā amai lora i ele su e lau le whala pēla o ke mangu se au pelu. Leo le ale o ngā le pelu. E whaamata i na maai o ngā whaalalo ai leo la au. Whaalalo ai i a kau koi fwoi mo meo ki a polo fwoi ile i a whauma ki ai. E le se pelu e whaamaka ngā maile ia keu o pelu uma e whaonga.
Fai lo kwa oi o whaongala u peru po. E leo koe ngā peru o whaamaka. Ia ngā umoi fole aso, yuka, kai, sasai, Ai ai ma se me whaongai, so se pelu ai whaongai maumanga, whaongai ko ngā whai, whaongai whaingo whiau. A o le pelu la lea ngā, e o waku la le pisi o le pelu lea ngā. Ai sea, langa o le pisi ke mongi leo langa ringi. E mga o mia lea, mga o mia whaongai o le pelu lea ngā. Whaongai la whawhea, pum, kaukala. I le whape oso mari ke mongi e whai mai, i le swafa i suko. A pe oso male mai so foi su kar kus pa ia ke lo nga ka mole ava ko fa mai ore nga o fa nga o iska nga a ki nga le uru kwang il so foi su ka fa pe e le fa nga le pelu o le pelu e fa nga e ala tu le fo fongo le tangata ile su wa fo Yesu a wa o tu si o la lava se mau e ko mai o nga o fa nga le pelu haleluya. Ese es gaka fai sanga la au malo se sa mo pusa ku kau u longa ri mari ku kau kam fai kui le fa fo le pepa. E ku kongo la au malo se ngale. Pum. Fa pe ngale u pole tua. E ku ko kongo onga pusum mai lo le fa pe. Mai ia no fo le fionga ne tua to tonu. E ku le ko kongo le u pole tua akele ia nga pusum mai lo la e fa. Ole arko inga os fa inga pasum. Le arko inga pasum e pasum e faf. Ai le ole uko kokong. Ai le ai mo kangi. So mga umia tatu mamalama. O I lai fa ko ila loi le sana. Amen. I fa nga ino upureima. Ngai fa nga ile Matayo e fa. Matayo e fa nai fa mai ai. A wafio nga the word fa mai fa pota ni ana yai. Man does not live by bread alone, but by every word. Ole upu every word nga ole ufa nga ino ole upu word nga ole upu rema. And by every word that proceeds from the mouth of God. Wa mamulu mai fa for upu sau mai fofongo le tua fa ngola le upuna ole rema. Menga e tatou I masenga o tele reima sa ang tuspaiele na o inai ine sa o yai to tele tatou yai e ile penso le ana onga a tu wel pelu fo ile o le aka nga o pelu pe e longa winga so se mea ku wel pelu e oki so se mea fetalai ele upone tua e me fai ana fa le ngai so le winga na upu reima o le waku pe o le pelu ma ai fo ile em fai tau tala. Mas ka ngale o ia langa me fai ele lo ka ka. Aki ngale uru e alu la so ako ka vale voi lo ka uru. A voi lo ka uru. Voi e o manga vanga mai foi mas pikole ngar ka se pik voi o manga vanga. Voi pela ka lima la ape a kuai voi. Ngale a voi ya a ape a fa sa ulo e fa for me ngai. Pero le va fia fa sa fa la vele se me. Kele ka ngaka mamai nga ale oia. Nga ale oia. Afe ku kau kala ene me nga so afe so kau kala bai oi afe kai ka falma. E mana o mia la lo tatou loa fa o nga le upu e fai ma upenga. O la upenga e mata ile efeso e ono o lo tau mai ai o futau. O le konginga ia nga. Fa kana fa kai kai o le konginga. O le ofu, o le me avi fafu. A ele o iei se au penga. A whako a mau ora upenga ngā whai mai. Ka ngolola ia me le pelu o le anganga. O le mea langa ka ora upenga. A o le ofu, o le la ei. Purou, ufatfata, surunga titi, se vai. O le konginga ngā le fika. A la whawhera ngā rumar konginga e mga o mia se au penga. Ngā umalonga wha malau konginga ngā ma ofu le fita. Whai mai loa. Avelo, ma le pelu. Mga o mia lona le pelu. Ele me foi ngo karu ka ke kau nga la konginga. Wa ye pulo wa ye se vai wa ye ofu wa su nga ke ala kura fa fenga fa. Na fa pengi. Se mga amir se yo per.
O le ale pelu, o le upo le atua. E mawhailanga e whakoi la lo le ang sala. E mawhainga o whakoi la lo le ang sala. I le pelu. O le ale pelu. The word. The word. The mind of God. Amen. O le mawhauwhaunga o le atua kau ke whaunga. Mea ngā le whai mai Yesu I lana tala inga. Whai mai. Ia whai mai Paulo. Ia iate o tau le manatu. Saya ke riso Yesu. O inga le mawhauwhaunga saya ke riso Yesu. The mind of God. So o le manatu o le atua o le whau ma ka kou mo ka ko susio manga ai atatu ma malamai. O so se te me tala no tangata I le upo le atua. Wa tatu whau ngā le manatu o le atua la langi. Wa kuulo ma whau. Au ka ko whau ngā le manatu o le atua. O le manatu o le atua o lana upu. O le finangalo le atua le tau so a tātou o le finangalo le atua. The word of God is the will of God. So stay me la tala no tangata whatu tua. E tala no I manatu o le atua. O le upu lo kou o le manatu o le atua mo le tangata. O le lo kou le uli tangata. The word became flesh. Longa winga o le Yesu ringa e wasau. Tau te whaunga ina lona ingo. Awa o ia o le saha vali a toa le atua mo le tangata. Mela ngā a tato whaunga e tatu mamlama. E tau sofa Yesu. O ngā sola ile o le mai. O ngā sola ile o le ke mongi. E o mais tangata le mamalama le mea ngā whaunga sofa Yesu. Whaunga ako le work. Aisea. E le work wa le mwhainga kāna wharakana poko sa koe kaere. E le work e wa le mwhainga ke le kaimire. Wile laulangi ko sa ur kaimire li. Marikala le sifa fi au le mawhainga ka ngalua la lange ko ngalua le li le mawhainga ka aruse ki sai kula le si mea ka sau ne le work ai mga omia le hola o le upu le tutonu ona o le afionga le atua o le afionga e hola amen so mga omia la e tatou la le upu le atua o le mawhauwhau o le atua ia kuu yo tātou mawhauwhau. Kau ke whaonga le mawhauwhau o le atua. Amen. E tau wari tau. O le upura le atua, o le peru. Peru ngā e whaatau ma ai o nei tū. Le whai mai tala a Paulo e ia e peru. Tau poe whawhai po suma lua. Amen. Pea tātou matamata e le peru e whawhai po suma le lua ngai whai mai ai. O le nei a wā o lo hola le awhionga a le atua. E lua menga iai o lo o ola o lo ngalue. Ola ngalue. A kako whaka ke kiala whapele upo le atua. Kau ke maka ie pe ngā ioi. Pe alo ruawa e kua o kapunge e ia. Pe alo ruaka wa kua mange e lunga whape e lo aila e ola. E le o winga whape na. O le tusi lea ua wha mau popo iai le whiau atoa ma sa vali ua umana tu whatasia na mana wa mai le nganga o le atu tu whatasia I. A o le whaatinonga atoa o le upure I. Le whaatino umare nganga pa ia I o langa o tangata whaatuatua. O le talala tu spa ia le whai mai. A wā o lo o ola le awhionga a le atua. O lo o matua ngā lua upu. For the word of God is living and active. Hallelujah. E maai e sili atu lona maai. O upuna ia e lua tau tatou mawhawhau iai. O lai ola. Ko lai ngā lue. E leo whapea mai. Whakoa ngā lue pe a tatou talia. Pe le karia stangata. Pe talia pe le talia. E ngā lue ale upua le atua. Lewa ngā lua le upo le atua e tia. Na mori maule stangata i le uolanga i le afefsa lau valuono. Na mori maule tangata i tia. Mori maule le afoi. Le si tangata o le UFC i nava i taimi. Hallelujah i le uolanga o te le italia. Mori mau foi le si au vaengana o ke alako ke kolengi. Kaiminga lai fai kam kuringa foi le lusuongo maila mai murfangua i ore a pia pang. La la ke la ko ke kamoe ai mori maure ska ka o ke re kalia ai ele na taimi o la nga lu ale upuleana le na mori mau mai tanga tai nga lu lava fa nga yai ar kaimi ale o tu e fa pen te lo foi sa ista nga tan mori mau ya te oi
Awa sa I futa ngata whapena. Ai na ngalue, o le upu ngā mamulu mai, na ngalue le upu nai to tonu ia te. Na ia le aso, na o whaolai nai. Mai, ngalue ia te au ma le awhi whalau varsuma le ono, ai whatoa o talia, I le awhi whalau I watoru, o ka le lewa ngā ngalue le upu le atua. I le whorata te whangaina te mine. O le whamalosia mo tātou le kalesia Yesu, vai le upu le atua. Whamalosia I tātou I le upu le atua. Ia whaingo whio o tātou apalaia le upu le atua o tātou siusio manga. E suia o tātou siusio manga le upu le atua. E suia o tātou mawhawhau le upu le atua. E suia o tātou whanau le upu le atua. E suia o tātou o langa vai le o langa malosi le upu le atua. E si I lunga le upu le atua o tātou o langa whakerusiano. E tau te matutua o na o le upu le atua. So se mea lai au ngā le upu le atua. Ia ngā fui whai whiau. Ia ngā fui mo oe. O no winga. O le whiau mo tātou ta helne. Ma ai le leile upu le atua. Te loe. Ma kuai whaatele ina le mamano le atua pe a tātou wola ina. Te loa. Wai loa uma tangata le upu le atua. Te le tangata e tatu wawai atu. Wai loa le tala whaso pito le upu le atua. Wai loa tala lai tono tuspaia tono la fionga le alei. Wala mua whaina lato whamatala ina tala taitase. Uma whaina lato wai e filosofia le upu le atua. Ai ngā paua leo le assignment ke le o lo o feio ke leo ke siang. O le ola ina o le upu le atua. Pei loa tala whasolpito, pei loa no fo I ngā tupu, pei loa whasolonga o mea na tupu I Israelu ma le amatanga, po anga ko I ngā mea uma, e le iaso ngā whainga. Ai ore whi au sili o na tāua, o lo tātou wola ina. A tātou wola ina, e palasi ale mamalo, e au waile atua le mea iaila na upu. E masen kak whalongo, the presence of God is here. Na ngā mea presence. Presence o le atua. Lono winga ua. Le ua, e ui tatou lewa ai atu le atua o tatou man. But God is here. God is here. A whaatele ina o tatou wola ina o lana upu. E sau le atua le mea iai lana upu. Tau te mata tau sanga nei wā venga o whai longa o mea mamana. Tele tangata ni liu le atua. Tele mai o malolo. Hallelujah. E lele I amata le tau sanga le amata. Le sau o le mai lako. Asong fua tae au ma te malanga sa wa isi mai. E tā uor tātou wola le upu. So tātou wawa ai mea te tele whaia le atua. Ngā paua leo le me whai. Ngā ro tātou wola le upu. Tātou apply le upu I tātou sisio manga. Apply le upu I nofoanga e tauna apply ai. Amen. Tātou whaonga ina le upu le pelu ma ai le matua I whao mo tia le te apo. Ai o ai a tātou. Wailo kau au ngai ki ngai apply le upu. Wailo kua ngai ki ngai apply le upu. Wailo uru ngai ki ngai apply le upu. Wailo whaka ngai pe ngai ki kau masa salo pe ia se cancer le mea lea. Ai me sui e rau mafo vau sui le upu. Amen. Vai o kuri vai ngai pe o kau le mwhainko kuri. Apply le upu. Amen. Vai lo kau au ngai vai mai o fia si e lunga loko rimpe na pise wawa. E ai apply le upu. Na ngau le vai la au. Amen. Wa iska nga kai wawa ke fa mai o le wawa sa ua. Sa war sa ua moru kongu alu le wawa. E apply le upu. O le whiau kau sanga ngei mo le kalesia Yesu ia tātou whaato I laloina le angasala I awala nei o le anganga pa ia I o tātou ustai ai. Malana upu ia tātou wolai. Oh, makua I whaako I lalo a tātou le angasala. Au kau ke kopia fua mawhawhongo iska ngaka mai se o me ia ngā me whailaro ngei. Me whailaro ngei kako whaila angasala o me whailaro ngei wa kako whioko kako le lang o lalo ngei ka pe ngai le lang. A ola I le angasana la rongei o me whai la rongei o ngā oki e whafosele o sisi o whe aru i. E alu I le afi pe alu I se oti. Amen. O le melea, pe tau te ola I la rongei, tātou ola pe I le upo le atua. Amen. Pe urangia ai tātou, pe whai mai ai tangata, pe tusi mai ai lima, aua te popole tatalo I ai, ara ngā whai ai, whatalo whai mai whai, e mauaka ua le aso whamasino o lele. Amen.
Ia. Ai ngole atua. Whamarusia tātou le upu. O leo tātou loa, vi ia le li, o telin tātou mamana mai. O istangata tau loto mai ar kene se tau whaning, o iskangaka o le leia memorizing o mau. Matua fo le mau le whai mai polo le feso e fia, sahu le mau. Matua fo salamo na, sahu salamo. Makua fo le whai mai no fo inga tupu, mo sahu no fo inga tupu. Ai misi ma se ola. E manga o mia le ola. Manga o mia le ola. Amen. E ale tala fo e masang o whalongo i kama palang wha mai be a man of your word. O Yesu la, fe kau ile le ia iri kalanga. Langa o Yesu e tutusalan tala noa, mala tango ona lima, mala na savani. Whailo tua oi, e whape nā foi le whanau o Yesu. E tautala, amene, e savali ai, amene, e tautala i le alofa, e koe kango foi o ngalima whakingo le alofa. E toi savali foi o na vai le alofa. Amen. O le whangau kau whaase e por whangau o kia polo. E ngā kau kala ia. E ka lo whai. O kia lo whai a, e le ima se whaia. E le whaia, e le ola ai. Be a man of your word. So le upuna le tua e ola. The word of God is living. O le upura, tango fo le whai taula matanga, whai mai. A wā o lo o ola. O le upunga lo ola le whapeotania mai living. For the word of God is living. O le upunga living o le whaawinga mai le ngana eleni o e winga o lai le ola. The word of God is living means to have life. O lai le ola. E ola iau, e ola i tātou. Whai mai la ele ngata o na whai mai o lai ola. A o lai a. Lai whainga luenga le upo le atu. E active, e ngalue. Mga o mia kaka active. Ma mi kaka active. Wa kele ko ngaka ma ia mo ia ai active. No winga ya e ko kere ka ngaka ye ka lengi e ko kere ka ngaka ya ngava ai active. Fa ngau le tua. Talo mai fa pe au fa na le tua. Amen. Pasi ko ma active ka ko. Activate. So le mele mga umia tātou whanau le tu, mga umia le o lai le fionga le. Langa, whafonga mai, e alanga whamarusia tātou mele, langa o le lalolangi, o le vave i o lea. Ngā on kako sasia mai, whai mai fo, a vivi mai fo, a mai fo, a aleluia mai ngei. Ngā, pawanga mai kau ka ngaka. Ai fiu ka ngaka e su esu ka kousasi. Pe a whai kau ke ongo sa i e lungo le lainga. Se me, e o mai ka ngaka wailala wadu. Ka o mai lea mau, memorize mai lea mau, sau rom, e sa wadu wai work, aisia, lange, ore me whaingaruanga le whaunga. Ore me whaingaruanga le whaunga. O le makua ola i lumo reri. E ola e to tau marfina ngalo le atua. Le kai work le upo le atua i se o langa le ola. Le kai work le upo le atua i se o langa le tusa marfina ngalo le atua. Le apala ia whapenga mea le atua. Vava i se o li ia kongo kuspa ia o laila ku whangar sua wha Yesu ai le work. Lava ai la work o kangaka o le atua ka ngofi la ko imitate va pe ile swafo Yesu la la unga polo ai ai mangaku la ko ai afa nga fo la ko le ai ala nga work ya polo la ngole la nga polo karfenga i marfinga lo le atua ai le mfala nga work ngaka ka la hiku o langa le la mo kwa sa ole ka la hiku ia pingilo o la ko le ngina vala so e work la upo le atua ya o la talima la fino le atua la me ko nga palai. Hai five lo kwa ma fai wa le vanga apalai. Le vanga apalai. Mosu le sipiko o foko apalai pe akumuna wako. Hallelujah. Ya. E ma faiva pe feona tatou fato ila loina le nga sala o tatou olanga kerusiano. E ma fai ono le nga pa ia na tonu i toi.
E mawhai ona ole upo le atua nai to tonu ia te oi. Mai tā vita ua o teu la ua fionga I lo loto. Ina ne ua ngasala ia te oi. Ngā pauanga re awala e kau ke mawhai e le ngasala. Olea, ole teu ole upo le atua I tonu ia te tanu. Ole upo foia le atua. Ole vaila au le mo tatu. Amen. Ia, whamanuia le atua ia te oi, whamanuia foi le atua pati uma tātou.